Volvió el presidente Horacio Cartes de su viaje a Colombia. Llegó esta madrugada al Aeropuerto Internacional Silvio Pettirossi. Él había viajado a Colombia el miércoles para participar de la toma de posesión del reelecto presidente Juan Manuel Santos. Bueno, lo importante del viaje es que mantuvo allá un encuentro bilateral con el reelecto presidente de Colombia. No quiso dar declaraciones a la prensa Horacio Cartes. Fue esta mañana recibido por el vicepresidente Juan Afara, el ministro del Interior Francisco de Vargas, el ministro de Defensa Bernardino Soto Estigarribia y altos jefes policiales y militares. Bueno, ya llegó, entonces se reincorpora a sus actividades el presidente de la República, suceso de esta madrugada que le comentamos en este horario a ustedes en Día a Día.